Kap um na ta le. Guys, chi ve ta o le. Testing, okay guys, testing. Chibang sa ta na. One, two, three. Na, tabang a chu um chet ding. Anoiya chu sa khat hung o chet ding. Teng le, na ga vet teng le, hitia hi. Ana um ni ni chun. Sa ka po e, na ti di jing. Na ti jing na. Po e. Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Guys, tuni hi kei toh ka nao in mankhong kam ding ka tiuvin, tua hi amun langa ka che diu ahin. Mankhong vang chu kisemsa ahitan, ka nao chun ana semsa ahitan. Long sagi ahin. Tua hi long ni kibat ti di jeng na. Sapen chu asem chai dinga ka che ding ahin. Video hi achai chan ana ve un lang. Teng le amun ka lhun teng jong hoitah kan la ding ahin. Nanghon jong hoitah in ana ve tau o le. Guys, amun lhung masanga hi kan vetsah nom pen chu hi le. Chilai a hi komla lei na. Komla lei toh. Jonglha phung. Akitu pan pan ho na. Sang vang sang lou lai. Cho chu kan vetsah diu hi o. Ana ve tau o le. Over the edge, feel like I'm floating through the air. The pain I felt is paid for, all is said and done. Oh, I am restricted, fixed upon the web. I need to kick the habit that my mind is breathing in. Break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless. Khatvei dingin amun ka lhung tauvin. Mun chu kan kap diu te ole. Burning the bridge that keeps us. I'm here and I'm feeling fearless. Exaggerated, that's what you assume. The story's over now, I must conclude. I am conflicted, watching where I step still, hanging in the balance, not the life I want to live. I want to take it all, standing tall. Fear outweighed the person you are. Oh, break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless. Thingbong kam di dan kan vetsah diu ahin, ipi pi ngai ham, ajangkam ijat ngai ham, akempe ijat ngai ham, akhao ijat ngai ham, ti ho chu kan vetsah diu ahin, loi ti ho nang jong, Ita ana ve tau le. Amasa pen in, choi a kempe. Guys, ne na. Chi, amu ho hi na. Amu ho hi sat keh tete ngai. Sat keh tete ngai. Hi na. Chi a jangkam hi na. Chi a jangkam a hi, a khao a hi. Hitia kibol a. Hitia kithun lut ji ahi in na. Pen hitia kido ding ahi in. Nang jong aban ban ana. Chi le, chi le a thingbong. A kingap na ding na. Chi a long pen hi na. A long pen hi kidom to ding ahin. Chilai khao, chi pen hi. Pen hi, ni he do, chi pen hi. Chilai hi story ta to hi. Kan su to ta cho. Ba kha ki mong mong ka tan. Ready ahi tai. Loi tho. Vivo, Vivo, ready, thinglang pa. Oh my God! Wow! Guys, kile ta ole. Testing, okay guys, testing. Ibang sa ta na. One, two, three. Na, tabang a chu om ding. Ano ya chu sa hat om ding. Ding le, na ga bet ding le, hitia hi. Ano om ni ni chun. Sa ka poi, na ti di jing. Ti jing na. Guys, tua hi ka kamchai tauvin. Inlanga ka che chu long sagi ahi in, aboncha khat che la kan vetsah diu ahi in. Nahon jong ana ve peh un lang. A-on ho vang kan la thei lou mai thei in chu video ahi. Hinla, akit teng na, akit teng le kan vetsah teitei diu ahi e. A-on ho jong hoitah vlog kan bol ding ahi in, video pen hi nala sah leu, ana like un lang, ana share diu in kan tem uve loi te ho. Ka kipah e. Yeah. Everybody knows that I'm breaking down. Everybody knows I ain't faking now. Everybody knows my heart's vacant now. Yeah, she hates me now, I made mistakes, but now I don't ever wanna be alone. I don't really ever feel at home. On my own, in the zone. That's the only way I know. Feeling low.